Substancje psychodeliczne od zarania są stosowane jako lekarstwo przede wszystkim na choroby duszy, ale też na choroby ciała. Niestety w XX wieku po rewolucji hipisowskiej substancje psychodeliczne weszły na indeks, zakazana została praca nad ich funkcjami zdrowotnymi, przestano je stosować w medycynie. Dzisiaj w XXI wieku na szczęście istnieje nawrót do badań nad psychodelikami. Zauważono, że pomagają w bardzo ciężkich depresjach, że pomagają w stresie pourazowym. Odkrywa się coraz inne właściwości lecznicze i mam nadzieję, że również w Polsce te substancje będą wykorzystywane, żeby pomagać ludziom. Prowadzenie badań nad substancjami psychodelicznymi w Polsce pozwoli poszerzyć i pogłębić wiedzę na temat ich zastosowania w medycynie. Jeśli istnieją przesłanki do stosowania w medycynie substancji naturalnych, to państwo nie powinno przeszkadzać, ograniczać, utrudniać dostępu do nich przez osoby potrzebujące. Mogłoby to wielu osobom cierpiącym przynieść znaczącą ulgę i pomoc w leczeniu. Przez ostatnie 50 lat w większości państw świata substancje psychodeliczne zostały zakazane na podstawie arbitralnych i nieopartych na dowodach naukowych decyzji. Substancje te zostały sklasyfikowane jako uzależniające i niebezpieczne narkotyki, a tym samym zakazane przez prawo. Najwyższy czas to zmienić. Obecnie mamy do czynienia z renesansem psychodelicznym. Prowadzone współcześnie badania sugerują, że psychodeliki mają ogromny potencjał terapeutyczny, a odpowiedzialnie stosowane są nieuzależniające i bezpieczne, a na dodatek mogą przynosić korzyści, które są w stanie pozytywnie zmienić, a nawet ocalić ludzkie życie. Doświadczenia wywoływane za pomocą tych substancji sprawiają, że z większym zrozumieniem podchodzimy do samych siebie, do innych ludzi i do naszego otoczenia. Udało nam się doprowadzić do w miarę racjonalnej dyskusji na temat medycznych zastosowań marihuany. Stała się legalna 2 lata temu, ale dalej nie zgodziliśmy się na uprawę we własnym kraju. Importujemy z Kanady, co sprawia, że jest strasznie dla pacjentów droga. Będziemy starać się o to, żeby była uprawiana w kraju, co obniży jej ceny, a też przysporzy korzyści polskiej gospodarce. Konopie w większości krajów przez ONZ zostały zakazane do użytkowania. Teraz wracają do łask. Stany Zjednoczone, które wsadzały do więzienia za posiadanie niewielkiego skręta, teraz w większości stanów odpuściły i produkują różne produkty związane z marihuaną, ale poszedł rozwój w kierunku otrzymywania leków. Wierzymy, że również substancje psychodeliczne mogą być zastosowane w medycynie w Polsce. Żeby tak się stało, musimy zmienić nieracjonalne i niesprawiedliwe polskie prawo narkotykowe i zdekryminalizować oraz reklasyfikować substancje psychodeliczne do załącznika ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, który umożliwi ich zastosowanie do badań w medycynie oraz w przemyśle. Uważamy, że badania nad psychodelikami mogą przyczynić się do rozwoju wiedzy o mózgu, w szczególności dotyczącej mechanizmów leżących u podłoża percepcji i subiektywnego doświadczenia. Wierzymy, że zmiana prawa, wzrost liczby badań oraz dotarcie do mediów i społeczeństwa z rzeczowymi informacjami na temat potencjalnych korzyści oraz realnych zagrożeń wynikających z zastosowania psychodelików mogą w pozytywny sposób przyczynić się do rozwoju społeczeństwa. Wierzymy, że tylko działając wspólnie możemy wprowadzić pozytywne zmiany, dlatego powołaliśmy Polskie Towarzystwo Psychodeliczne. Towarzystwo zrzesza specjalistów z wielu dziedzin, m.in. prawników, psychologów, lekarzy, chemików, socjologów, aktywistów i artystów. Mój wielki zaszczyt być członkiem Towarzystwa Psychodelicznego, a moja specjalność to jest ponad 40 lat pracy z rośliną, jedną z najstarszych, znaną światu od ponad 7000 lat, konopiami. Cannabis sativa. Polskie Towarzystwo Psychodeliczne jest organizacją usadowioną w naszym kraju, w Polsce, która będzie starała się zmienić świadomość Polaków, żeby Polacy też sięgnęli przede wszystkim do naszych rodzimych roślin i grzybów, które mogą nam pomagać w depresji, w ciężkich stanach, w czasie nowotworów, w cierpieniu, w bólu, w chorobach duszy, w chorobach ciała. Chcemy gromadzić i wspierać badania nad substancjami psychodelicznymi, by stworzyć przestrzeń do merytorycznej debaty. Ty też chcesz, żeby substancje psychodeliczne były stosowane w polskiej medycynie? Uważasz, że karanie za ich posiadanie jest szkodliwe? Jeśli tak, wesprzyj nasze działania.
Zostań jednym z sojuszników racjonalnej polityki narkotykowej. Racjonalna polityka narkotykowa to kwestia zdrowia, życia i godności.